Lakaz Lamiant. Lakaz Lamiant. Ki nou pe rode? Lakaz. Ki nou pe rode? Lakaz. Ki nou pe rode? Lakaz. Ki nou pe rode? Ranplas lakaz lamiant dirzans. Lozman pou tou dimoun. Lalit finn toultan amenn kanpagn pou ki lakaz vinn drwa pou tou dimoun. Sa, li telman inportan ki zis lor la nou pe dimann ou vot pou Lalit dan eleksion zeneral ki pe vini. Ki nou trouve zordi? Ena kriz lozman ki pe agrave lane apre lane. Sa li vre dan Moris e dan Rodrig, e pou Rodrige ki etablir Moris. Boukou dimoun pe viv dan kondision difisil, pe viv dan sere, dan lakaz eritie, pe viv dan lakaz danzere ki finn konstrir avek lamiant. Ena dimoun ki pe travay bat-bate ek pena posibilite apply pou enn lakaz NHDC akoz bann kriter rizid ki inpoze lor kapasite ranbourse. Gouvernman avan ek gouvernman MSM ML transfiz finn fer gran retar dan konstriksion lakaz pou reponn a demann ki ena. Olie itiliz later pou demar bann gran proze lozman, gouvernman pe plito fasilit biznes fonsie pou dilapid later pou proze imobilie delix. O nivo Lalit ek Mouvman Lakaz, nou toultan finn amenn lalit ansam avek dimoun ki dan problem lakaz pou drwa a lozman. Lalit pou drwa a lozman. Lalit ek Mouvman Lakaz finn dan mobilizasion dan bann lane 90 pou opoz plan gouvernman Parti Travayis sa lepok la pou kraz lakaz abitan lor state land dan diferan rezion pei. Nou ti pe dir ki bizin ranz lakaz, pa kraz lakaz. Gouvernman finn oblize sede e met plan pou regilariz abitan state land anplas servi represion. An 1993, sou presion FMI, Labank Mondial, gouvernman MSM MMM finn demantel e ferm Central Housing Authority, CHA. CHA ti pe mont lakaz pou travayer ek dimoun mizer. Pou sanse ranplas CHA, gouvernman finn met dibout NHDC, ki enn konpagni baze lor rantabilite ek profi. NHDC zame pa ti anmezir e touzour pa anmezir fourni lozman pou sa gran proporsion klas travayer ki travay san sekirite anplwa, san payslip, san rant regilie toulemwa. Nou finn amenn kanpagn kont pri bien ser ki gouvernman ti pe fer dimoun peye pou lakaz NHDC. Sa kanpagn la finn regroup ansam travayer lisansie CHA ek travayer lisansie dan Development Works Corporation, DWC, ansam ar Mouvman Lakaz ek militan Lalit. Nou aksion finn permet posibilite inifikasion mouvman sindikal an antie. Enn inifikasion delege sindikal tou sindika pei dan All Workers Conference apartir 1996 ziska lane 2000. Fas a sa mouvman ki opoz politik FMI, Labank Mondial, ki gouvernman apre gouvernman ti pe inpoze lor lamas dimoun, nou finn reysi fors gouvernman reget so politik lozman pou ranz lakaz dan enn pri ki dimoun kapav peye. Gouvernman pa fouti tini so promes pou ranz 10 000 lakaz. Kantite lakaz ki pe ranze pa sifizan pou reponn demann imans depi dimoun ki pe atann enn lakaz. Nou estime ki defisi lor konstriksion lozman ti devet anviron 100 000 lakaz pou Moris, Agalega, Rodrig. Pou Chagos osi, Ler inn vini pou enn plan konstriksion lakaz ek lezot infrastriktir. Koumansman so manda, gouvernman MSM-ML ti promet konstriksion 10 000 lakaz pandan 5 an ki li o pouvwar. E la, nou pe ariv alafin so manda. Finn aranz selman anviron 3100 lakaz, ki bien lwin ar zot plan inisial. Sa donn enn lide mank volonte politik gouvernman pou vinn avek enn plan serye pou konstriksion lozman sosial. Antretan, demann pe ogmante lane apre lane. Pandan so manda, gouvernman MSM-ML transfiz finn par kont reysi alwe permi, konsesion tax e fer depans imans lor konstriksion sime pou proze imobilie etablisman. Parmi, ena sime ki kout 650 milion roupi, ki finn finanse pou tablisman Omnicane. Sa donn enn lide ki ti priorite gouvernman. Fos propagann lor propriyeter lakaz. Lalit finn osi amenn kanpagn kont propagann gouvernman ek media ki fer krwar ki pena problem lozman Moris, akoz 9 lor 10 dimoun deza propriyeter zot lakaz. Sa fos propagann baze lor fos interpretasion sif statistik pou klasifie tou dimoun ki pa pey lokasion kouma propriyeter lakaz. Donk, dapre propagann la, zot pena problem lozman. An 2013, Lalit finn reysi expoz sa propagann mansonzer pou fer krwar ki dan Moris preske tou dimoun propriyeter so lakaz. Nou finn fer enn letid atraver brans Lalit dan diferan rezion e nou finn konstate ki 4 lor 10 menaz ki kapav konsidere kouma propriyeter. Gouvernman bizin ranplas lakaz lamiant danzere. Avek sa lexperyans lor letan ki militan Lalit finn akerir dan travay mouvman lakaz, nou finn reysi devlop konfians zordi pou amenn kanpagn pou ki gouvernman ranplas anviron 2000 lakaz lamiant dan diferan EDC dan Moris avek lakaz ki ofer plis sekirite. An 2015, gouvernman MSM-ML ti rekonet ki ena dimoun dan plis ki 59 site EDC dan Moris pe viv dan lakaz danzere ki fabrike avek lamiant. Gouvernman ti anonse ki li pou prosed dezamiantaz ek detrir sa bann lakaz la ek ofer dimoun enn plas pli an sekirite pou viv. Me zordi, alafin so manda, pa finn ena gran soz ki finn fer. An 2018, atraver Komite Konzwin Lalit, abitan site EDC depi plis ki 50 landrwa dan Moris, Lalit finn organize pou de gran manifestasion dan Porlwi. Apre sa manifestasion ki ti ena lie an Ziyet ek Oktob, nou finn reysi fors gouvernman MSM-ML transfiz pou demar lanket sosial ek anons destriksion lakaz lamiant pou dimoun ki kapav reranze. Me ziska ler, zot pena okenn plan lor rekonstriksion lakaz pou ranplas sa bann lakaz danzere. Mobilizasion ankor pe kontigne kot biro CAB antie Moris pou dimann gouvernman respekte so parol pou al delavan avek destriksion lakaz danzere ek rekonstriksion lakaz ki ofer plis sekirite pou dimoun. Nou demann: bizin ouver enn rezis pou fami san lozman. Lerla, sak fami inskrir. Pou Rodrig, bizin asire ki gouvernman donn bay nouvo menaz pou zot ranz lakaz. Dirzans, bizin demar enn proze lozman ki viz pou konstrir 100 000 lakaz pou reponn a kriz aktiel e demann ki pe ogmante lane apre lane. Bizin ranplas lakaz lamiant, anviron 2000 lakaz antou, avek lakaz ki ofer plis sekirite e bizin fer sa dapre enn timetable ki gouvernman anonse an piblik. Lalit anfaver enn veritab demokratizasion propriete later. setadir enn veritab reform agrer. Pa sa lide Parti Travayis pou kre inpe plis propriyeter gran tablisman. Later dan Lil Moris, li pa leka dan lezot lil dan Repiblik. Li ankor touzour kontrole par kapitalis sekter disik. Li kontigne monopoliz later. E pli pir, bayant li kan li andete. Bizin liber later pou konstriksion lozman, osi bien ki prodiksion manze lor gran lesel, inklir pou exportasion, pou ki dimoun ena travay pou pey lozman. Bizin lakaz vinn enn drwa konstitisionel. Mazinn si kan ti ena CHA e lozman ti enn drwa, si ti reisi inskrir li dan konstitision. MSM, MMM pa ti pou kapav ferm CHA.